3, 3, 3, 5. Tara. Marami. Pasok mid agad. Or at si Mina bangs. Up the eye. Up. Wala. Combo up. Sige, pasok ko. Arbor. Combo. Atas mo na. Combo up. Sabi ko, atras lang. Ayun lang, di pa nakasave. Patay nga ako ba yun? Dali ako, bangs. Tra, apak mid. Mid. Apakil. 3, 2, 1. Pasok ko. Point patay. Point patay ba? Pasok kayo. Ayaw niya. Bag pala yung party. Ayun pala, di ko nakikita. Tangin na lagi sa CW nagkaka-problema tong mouse ko. Ikot ng solid na ikot. Tara, push one. Wag na. Baba. Laser mo na, boy. Sit mo na, laser. Akuan. Up. DI. Up. Video. Combo. Up. Wag. Tara, 3. Wag. Tara. Laser boy, laser tayo, laser. Laser, habol yan, mga bobo yan. Tawanan mo na lang. Pamid tayo. Akuan. Up. Ito, numero. Combo. Agad niya portal boy. Apak mid. Apak mid boy. 3, 2, 1, mid pasok boy. Tara baba, may emission. L. DI up. Combo up. Back. Call mo na. DI up. Tara, back. Wag, portal. Laser na. Apak nga R. Apak mid boy. Palit mo ito. Apak left. Tayo. Wanak sila ka. Combo. Apak left boy. Pasok left. Pasok na. DI up. Tuh. Wanap. Baba, laser boy. Baba, laser. Combo. Up. Patay na. Wall. Wanap. Bang.
Tayo, Jay. Tira nga pala muna. 1. Super itlog oh. Combo. Up. Pakil. Tayo, Elsa. Apa nga mid boy. Mid. Pasok mo. Defiance ha. Ito Defiance sa gitna. Ako po. Okay. DI up. Combo up. Ay dito. One up. Labas na. Tara. Tayo. Hapak mid. Apakil. Ako nga, baba sa board ha. Sakli kayo, DI. Eto. One up. Pasok. One up. DI up. Apak mid boy. Apak mid. Pasok boy. Combo up. Labas na. Apak left. MSI ha. L. Huwag nga muna. Tira nga muna sa labas boy. One up. Combo up. DI. One up. Gyro. Combo up. Oh, gyro boy oh. DI. Pakara. One up. Combo up. Okay, R boy, R. Pasok R. Akuan. Okay, diretso boy. Philip Laser. Paunahin niya ako ng konti ah. Para saan tututo. Yan, okay, angat. Okay, push to. Akuan. 1 up. DI up. Combo up. Wag. Cancel boy. Cancel. Tangina mo. Main na pala yun. Kala ko pink pa rin. Wait, Ajay. Bagugs. Apak left. Tayo. Saan ba yun? Saan papunta yun? Apakara. R. 3, 2, 1. Pasok boy. Pasok. Laser boy. R2. L2. Press. Okay, angat boy. 1 up. Okay, akuan. Okay, sagad. 1. God, up. Ito, 3, 4. DI up. Combo up. Kalate. 3, 2,
1, tara push, dali push. One. Up. DI, up. Combo up. Tabi nyo lang. Kalati boy. Kalati lang. Tingin likod ah. Putang ina, ba't namatay? Okay. May sama ako, Jay. Ito na yung... Blinkeris. Ano yung sa pan ko? RPM. Apak mid. Middle. Delay mo na. Delay. Unahin nyo yung numero. Lang. Okay, pasok boy. Bukan to ah. 5. Makro. Left. DI. Up. Combo up. 1. Up. Okay, skill lang boy. Atas mo na. Dikit sa akin. Bang. Balik, DI up. Combo up. Okay. 1. Up. Okay. Call mo. DI. Sanse. Combo up. Okay. 1. Up. Bang. Okay. Call mo. Labas na. Apakar. Pasokar. Baba. Laser boy, 1. Up. Tagad laser ah. DI up. Tagos. Putang mo. May MP. Isa yan. Sync sana yun, tsaka yung bayan. Habak mo. Middle. Walang MH. 3, 2, 1. Pasok boy. Taragapang boy. Aquan. To, 1. Up. Ayun o. DI. Up. Likod. DI. Up. Okay, let's get that. Up. Ubi boy. Combo up. DI. Okay, good. Call boy. 1. Up. Dalawa kayo. Combo up. Tara, may siya. Apak left. 3, 2, 1. Pasok boy. Kalate. Go naman. Balik, 1. Up. Balik. Combo, up. Ito lang ah. DI. Up. Ito lang ah. 1. Up. Okay, ito sa bande lang boy. Combo up. Okay, nakakrono kayo. Makaulat kayo. DI up. Aray. 1. Up. Combo. Up. Okay. Ready. Apak mid. Middle. Tira nga pala. Sakri kayo. 1. Up. Pakar. 3, 2, 1. Pasok boy. Tara. Balik. DI. Up. 1. Up. Okay, 2. Angat 2. Okay, una ako boy. Wala akong BA. Tara.
Akuan. Okay, dikit-dikit kayo sa likod. Okay, angat boy. 1. Up. Ayun o. BI, up. Alam ko na. Wala nga akong BA ko. Kaya nyo na tumutok. Tumugis sa akin. Apak. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid boy. Ito sa H. Sa H boy. Aquan. Up. Yakari. Combo. Up. DI. Ano to? Aquan up. Ayun na. Ito bulat. DI up. Nice. Combo. Up. Damage ko lahat. 1. Up. Combo. Up. Game na. Kaya pakel. Three, 2, 1, pasok boy. Slide to. 3. So macro boy. Dikit. Macro. Akuan. Up. Ayun o. Combo up. Likod mo na, linis. DI. Up. Okay, linis. Dayo. 1. Up. Combo up. Likod. Awin na. Apak mid. Pasok mid boy, pasok mid. Okay. Ito lang. Akuan. Alatan nyo dito. Iya. Combo up. 1. Up. NBO. Combo. Up. Wala, hindi pa ito bilyan. Okay, pasok kayo. Labas pala tayo. Labas. Naka-ew. Okay, apak left. Three, 2, 1. Pasok L left boy. Agad. Ban. Up. DI up. Combo up. Baby na. Apakar. Mid. Pasok mid boy. Alas boy. MVP combo up. 1. Up. Okay. DI up. Labas na. Apak left. Left tayo. Left. 3, 2, 1. Pasok left boy. Up, ito lang. Baba. Ang ina mo.
Apak left. Apak mid. Mid. Apak lang, ah. Sige, pasok boy. Pasok. Passing dito. Dito ang portal. Anyway, PP, ah. DI. Up. One up. Basta. Okay, apak left. Tara, dali. 3, 2, 1. Pasok boy. Saya. Matutupi. Balik. Akuan. Up. Likod. DI. Up. Okay. Tara. Macro. 2, 3. 3. Combo up. Okay. Tara. Ano tayo ba ya? MP to. Tara, ako na. Distance lang boy, distance lang. Tara, push. Dali, MP to, sing. Tuldok. Akuan. Up. DI, up. Combo up. Up. MP. Nandun na sa to. Alto. Tara. Okay. Akuan. Push agad, ah. Bypass yan. 1 up. DI up. Combo up. 1. Huwag muna. Atras, dalawa pa kayo. 1 up. Okay na yan. Hindi gumana yung scouter. Scout lang sa MP. Pero pagkalaban ng apak mid. 3, 2, 1. Pasok mid boys. Walang MS. Combo up. Well, DI up. 1. Labas na. Tara. May MS siya. Apak left. Ali. Left. 3, 2, 1. Pasok left boy. Bibihin niya ako. 1. Up. Huwag na. Balik, combo up. Huwag na. 3 nga. 3, 2, 1. Balik likod. Arap likod. 1 up. Tira kayo ng tira boy. Combo up. Tira kayo ng tira ng 1. Medyo wala pang ano. Ilan lang tayo boy. Kailangan sink yan. Tapos nga 1. Balik nga 1. Hindi nyo mapapatay ng isa-isa yun, gagi. Ano yun eh. Cheater yun boy. MP pa. Kasing 1 up. Ayun o. Combo up. Baba nga boy. Baba. Tangin na kasi. Tara push. Pamid. 1 up to. DI up. Combo up. Mahaba boy ng FPS boy. Tapos konti ang damage ng int. Tapos ano pa yun? Cheater pa. Kailangan yung sync na sync. Combo nga dapat itira dun. Apak left. MSIJ. Pasok boy. Pasok. Balik nga sa box. Combo up. Box muna. DI. DI. Up. 1. Ganto.
Agad 2. 1 up. Yan lang muna. Combo up. DI up. CW naglolo ko yung ano. Apakara, apakara. Mid. Pasok mid boy. MVP 1 up. DI up. Combo up. Ready. Apakara, apakara. R. Pasok boy. One. Up. Ayun o. DI up. Combo up. Agad 2. Paano? Ayun. Apak left. Left. Pasok boy. Balik 1. Up. Combo up. DI. Spot boy. DI up. Okay, apak left sa pa. Apak mid. Pasok mid. Basta. Apak mid. Pasok mid boy. Ano siya? Ano ba ito? Akuan. Up. Combo up. Likod. DI. Up. Ito na. Bal kayo. 1. Combo up. Alright. Apak left. Tira pula. Sakri kayo, 1 up. Combo. Up. DI. 1. Combo up. DI. Left. 3, 2, 1. Pasok boy. Terapos. Bal ko ha. DI up. Akuan. Up. Combo up. DI up. 1 up. Combo up. DI. Okay, 2. Okay, apa nga ano, L patay. Kalati lang boy. Let's speed. Atas mo na. 3, 2, 1, tara balik. Wag. 3, 2, atas mo na boy. Trust.
Sige. Balik. Balik. Balik, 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 balik. 1. Up. Akala ko main. Apak left. R. Apakar boy, apakar boy. Pasok ka. Baba. Baba. Balik. 1. Balik. 1. Up. Combo up. Bawi na. Apakar. I'm sa Jay. Apakar, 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 apakar. Pasok, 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 pasok. Baba, baba, baba. Akro, 1. Up. Akro. Combo up. Ayan. Akro. Techo. Oh, laser na, laser na, laser na. Ay, putang ina, patay pala kayo. Okay, ito. Ano yun? Apak left. Mid, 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 mid. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. Portal na boy, portal. Akuan. Up. Bay labas ha. Labas na, labas na, labas na. Okay, tayo kayo, tayo. Apak left. L, 3, 2, 1, pasok boys. Two. Pan. Up. Di, ayan. Combo up. Apak mid. Pasok mid boy, pasok mid. Up. Tumutong. Labas na, labas na. Okay, apak mid boy. Mid. Pasok mid. Okay. Tara baba. Next, akuan. Mahanap. Ano, makro. Tapos mo na boy. Baba tayo ha. 3, 2, 1, tara push baba. Par. Akuan. Up. Yeah, up. Combo up. Minamin. Sarap eh, no? Pagka tumatama. Tapak eh. Tangin na, tapos din yung PP. Okay, tayo boy. L, 3, 2, 1, pasok L. Up. DI. Up. Ito, saan DI? Tara. Ang ina mo, mouse ko. Alas, tapal boy. DI, up. One up. Gumuhit na ako, uwi na tayo.
Ay ko. Apak left. L. 3, 2, 1, pasok boy. Buka tayo ba? Push na to. One up. Yayap. Nalutan ba ng city? Wala ba ng city kanina? Apak mid boy. 3, 2, 1, pasok mid. Okay. Kalasan nyo, one up. Ayan. Combo up. Squad boy, one. Go. DI. Up. Basta. MP na pala. Okay, apak left. Apakel. Messiah, 3, 2, 1, pasok boy. Apan. Ayap. Squall. Aray ko, combo. Tapos ng mga swordsman. Okay, apakel. Apak mid. Middle. Pasok boy. Likod. Deno. Squad. Up. Wag na pala. Makro. Elsa. Basta. Apak left. L. Pasok L. Messiah. Baba. Okay, macro boy. Push. One up. Ito muna. Tara. Tara, 2. Wag. Okay. Magpupush yan boy, kalawakan na kayo dito. Okay, papatama, wala magpo-front. Ayun na, sige. Tara, push one. Push one, likod, one up. Wag. Tara, push one. Akuan. Up. Yeah, up. Go up. Equal. Boy pa, one up. Yeah, up. Ay. Ang galit eh, oh. Apak mid. Ang inang panto, nakaka-annoying ang puki ng inang apak mid. Pasok mid boy. Okay, pasok mid. Side. Baba. Di ayap. Wag na. Dali. Push one, 2.
Wag 3. Angat yung. Kumakabay. Nakasunod sa AJ. 3. Tara, 3, 2, 1, tara push. Ako mauna. Distansya boy, distansya sa akin. Ako 1, tara push. Push. Agad. Wala, inabol tayo dun. Inabol tayo. Compress mo na, Emisa. Inabol tayo guys. Angat tayo ulit. Taas. Ito, combo up to. Tara. Okay, press. 3, 2, 1, push. Ako 1. Bypass yan. Wala, tayo ila. So, combo. Up. Ayan to. Tara. Nasa ano naman, nasa R. Okay, beside you. Tara, baba tayo. Dali, tasin. Okay, bypass yan. Angat, dali, 1. Up. Ay, ang dami, oh. DI, up. Combo, up. Squad nyo. DI, up. Kill. Combo, up. Ito. Tara, push one. Gago, push one. Ano yun? 1. Up. DI, up. Combo, up. Hindi ako. 1. Wag na. Pasok L. Dali. Pasok boy. Wait lang ako nito. Ako. Tabog na kami. Tara, push 2. Combo up. Roger. Angat tayo. 3 tayo. 3. May laser si McLean. Combo up to. Tara. Nakasunod ba yun? Si Bulbol? Una. Isa dito, patayin mo. Saan? Isa. Low. Press. Teka. 3, 2, 1, tara push. Distance sa akin. Distance. Push. Okay, push tayo. Ako 1. Up to. DI, up. Up. Aray ko. Mo. Call nyo. 1. Up. Dalawa kayo. Combo. Up. Yuli. Oh, takin na mo. Okay, labas. Takin na, babaliw na yung hinahanap tayo. Apak mid. Apak R. 3, 2, 1. Pasok boys. Tulungan nyo ako mag-loot. Marami ko tayo. Up. Yeah. Combo up. Tara, 2. Balik, 1. Up. DI, up. Combo up. Likod. Amol. Galit, mga tanga. Nakikita mo ngayon. Doon, nakatakas ka doon.
Tangina, hinahabol ako ga. Apak left. L. Mag-loot muna kayo, boy, bago kayo mag-buffs. 3, 2, 1, pasok boys. Ito boy, makaboy, dali. Akuan. Kalat, up. Kalat. Combo, up. Ay, atak mo na. Ay, butangina mo. Butangina mo, nakasalubong ko pa yung mga bulbul. Ay, tangina, in-squall ako gabi. Apak mid. R. Dali. MSI. Okay, apak lang muna. 3, 2, 1. Pasok tayo. Tara, pasok tayo. Tara. Ano, di abot. Wala MS oh. Meron. Kalas mo na. 1. Up. Tangina mga kumombo na. DI. Up. Gi. Combo up. Boom. Ay, naubos kayo. Sayang. Sino DC? Si Bangeris. Tumira na agad eh. Hindi pa maumbo na. Sayang yung ano. Sa pa mid tayo. Mid. Pasok mid. Walang image. Wala. Miyak. Up. Up. Utang mo. Combo up. Up macro, lubog, one up. Mel. Combo up. Okay. Up. Basta, gagi. Tangin na. Okay, nas lang ba? Apak R, dali. Apak R. 3, dali. Kami saya, pasok. Okay, pasok. Tara. Combo up. Ito. Yan. Tara, dali. Flashing na sila doon. Patri tayo. Para yung scout sagad. Tara. Push siya. Ako, 1 macro. 1 up. Wala pala akong arrow. Pahinga arrow boy. Padrop ako. Tara. Dali. Press. Distance lang boy ha. 3, 2, 1. Tara push. MP to ha. Tuldok. Okay, push. Ako 1. Up. Ayun o. DI up. Combo up. Gawin nyo. Scroll mo na. Atras. Scroll mo na. 1 up. Dalawa kayo. DI up. Ay putang ina mo. Combo up. Awin na. Sila. Isa pa. Apakar. Apakar. Dali. MSI Jay. 3, 2, 1. Tara pasok boy. Pasok. Doon na dito. Tara. Combo. Balik, combo up. Tara. Nauubos na sila doon. Tara. Babay na natin dito. Shortcut na natin. Akuan. Okay, angat. Bypass yan. Ay na, dali. Push. 1. Up. Nagdata ka doon. DI. Sagad na. DI up. Combo up. Sarap nyo. Sa likod. Balik 1. Up. DI up. Gi. Combo up. Wag. Cancel. Okay, balik 1. Dalawa. Up. DI up. 1. Puta ina mo. Sayang.
Kaya mainis yan. Sana. Ando na sa art. Nag-art. Apakil. Bilis na mga yan. 3, 2, 1, pasok ko. Ayan. Men! Men, dali. 5, ito mo na. Tara inside. Misok. Tara. Di pumasok. Iyayak. Okay na. Sayang. Okay, isa pa. Buhay pa sila. Wala lang yung sila. Mid tayo, mid. 3, 2, 1. Pasok kayo mid. Alas mo na, 1. Up. Combo up. Apak left. Ayun na, dali. Dali. Yup, up. 3, 2, 1. Pasok left. Tara. Inside you. Tara, takbo. Ayun na, pumasok na yan. Patri man na tayo. Nasa kalate yan. Pan, up na. Tara. Bypass mo na yan. Dalian nyo, gagi. I know. Light speed. 3, 2. Diyan. Push. Masok ko na sa to. Push boy. Ako. Eh, Up. Combo up. Yan. Kalaban pala sila. Pa. Okay, na boy. taro sa nagpapanda yung newisa ko. Steady. 1, 2. Apak left boy. Ayun siya Jay. Sige, man. 3, 2, 1. Pasok. Ayun na. Kumukubara niya sila boy. Krono. Para sakto. Tara. Sagad. 1. Up. Takbo na boy. Gising. Oh, Sabi niya gising. Bali wala, di siya ma-workout kasi tayo. Kala ko nasa 1 sila eh. Ito pa. nagalit. Apak mid. Mid muna. Mid. Pasok mid boy. Isa. Mitch. Okay, isa. Baba. Dali. 1. Up. 2. Combo up. 2. Ayan. Up. Laser nga. Nagipagdigmaan sila boy. Apakar. Ay, teka. Okay. Siya. 3, 2, 1. Pasok boy. Baba. Iwan niyo. Combo up to. Ano cancel? Takbay, baba. Balik nga sa 1. Okay na sila? Wag. Dapat, dili na. 1, up. Combo
Combo, up. Likod. Mabay, strike kick yan. Kalas, putang ina mo. Gago, kalas. Putang ina nyo. Aray ko. Ano nang tumira. Verify. Apakar. R. 3, 2, 1. Pasok ko. Ako. Ano kaya ako? Up. Ayun na. DI. Up. Combo. Up. Tu. Aray ko. Wala na. Kaya ako lang di nakapatay dun sa mga bulbul na yun. Apak mid. Mid, pasok mid boy. Walang MS, luluwa. Pasok mid. Ayan na. Tururut. Apak left. Three, 2, 1, pasok boy. Baba mo na. Press, 3, 2, 1, tapos mid. 1. Up to. Laser boy, laser. Aray ko. Ilalis ako. Iyayap. 1. Up. Ay, basta boy. Apakar. Apakar. Ali, Elsa boy. Apak mid. L. 3, 2, 1, pasok boys. That's 1 minute. Dali. Makro. Dali. Makro boy, dali. Push mid. Dali mo. Push agad. 1. Up. Iyayap. Wag. Cancel boy. Likod. Harap likod. Tara balik. Makro. Dali. 1. Up. Iyayap. Up. Alright. Ay, gog. Meron pala dun. Push pa dyan naman, inabol ako. Gago. Apak mid. Pasok mid. Gago, wala na pala tayong ano.